Iraq Burundi. Twagendeye ubushikiranganji bw'urwaruka, inkino n'imico kama, turi kumwe n'umukuru w'urwego nshingwantwaro rwa Manake. Twari tuje kugendera umushikiranganji ngo tumubwire akatubakiye muri Manake, ibyo twafashanya n'ubwo bushikiranganji. Bakaba bashoboye kutwakira. Twakiriwe n'umunganirizi wiwe. Twaganiriye ku bintu bitatu bikomeye. Ego, murakoze. Ibyo mwaganiriye ni ibiki kugira ngo n'abandi bantu canke abakunzi ba Manake Burundi, abanywanyi ba Manake Burundi nabashoboye kumva ivyo mwaba mwaganiriye, bumve naho ibyo ko bitera bigana? Mu byo twaganiriye n'umwunganizi w'umushikiranganji, twashimikiye cyane cyane no gukorana n'ikigo OBDA. Twasabye yuko hoba gukorana cyane n'ikigo OBDA, kuko hariho ibyo twebwe tubona, nabo hari ibyo babona, ariko dushyize ingufu hamwe tukabona yuko twoshika kure. Rero hariho ibidashikwako kubera kwa kudakorera nyine mu kibiri, nko novuga. Rero twebwe nk'abantu babibona tuba twifuza yuko botwemerera ko twokorana, hama tugahanahana ivyiyumviro ku cokorwa kugira ngo tugere aho twifuza gushika. Rero umwunganizi w'umushikiranganji yashoboye kutwemerera ico kintu, ati turavyifuza natwe kandi muje hageze. Ico rero twaba twagishimye cyane. Ikigira kabiri, twavuganye ku kijanye nuko boturonsa icemeza yuko dushobora nko gushorera ibintu mu mahanga, un document yotuma tworoherwa. Ariko yatubariye ati none twoyibima? Yahavuye atwemerera nayo nyene, ati kuyibaha si ikibazo, mwebwe genda mukora ibikorwa, hama ibyo muzokenera muzoshikira ubushikiranganji bubibahe nk'abo dusanzwe dufitaniye ubucuti. Ego, ku kigira gatatu twavuganye ku kijanye no na exonération des produits, ni kuvuga kuriha ku giciro kitavuna ku ma produits yoba asohowe hanze na Manake canke yinjiwe hanze n'aba artiste bari bahurikiye muri Manake. Naco nyene bavuze bati ico ni kuraba ico amategeko avuga, hanyuma igikuru no kubimenyesha, tukamenya ibisohoka n'ivyo vyinjira, tukaba tubizi, hanyuma tukabereka natwe ibisabwa. Ivyo rero tukaba twabishimye cane gose. Twabandanije mu tuntu n'utundi, turaganira n'uwo mwunganirizi, turavugana ku bijanye n'ama foires abera hanze y'ibihugu. Twamubwiye tuti hariho ama foires abera hanze y'ibihugu, haraza ama invitation, twaronka ubwo butumire, ariyo ma invitation nyene, tugasanga biragoye ko nk'aba artiste bashobora gushikayo nabo ngo bagire amahanishwa nk'abandi bose. Twababwiye duti none igihe twoza ngahanye tukabasaba icyo twita parrainage, mwotwemerera kugira ngo abanyamyuga mvabwenge bo mu Burundi nabo bashobora gusohora ibintu byabo hanze y'igihugu, hama tukaraba abashobora kudufasha, mumaze kutwemerera gushigikira ibyo tugiyemo ko mubizi neza. Yatwemereye cyane gose yuko bazodushigikira atagahaze. Ibyo twaraze vyari ibyo. Yego. Mu majambo make, abanywanyi ba Manake Burundi twitege iki? Abanywanyi ba Manake mwokwitega ihinduka, kubera ubushikiranganji bwacu buriko buradushigikira, buriko buratwemerera kudushigikira, kandi turabukengurukiye cyane kubera ibyo twaganiriye byose ntaco batwankiye. Batubwiye bati byose turi ngaho kugira tubibafashe. Ego, rero abanywanyi ba Manake nobaremesha yuko imbere ari heza. Nivyo, murakoze. Ubushikiranganji nta kintu ngo basabye Manake Burundi, kuko mwe mwaje musaba, nabwo ntacyo byabasabye? Ego, ubushikiranganji bwasabye Manake ko tugenda kwitunganya mu byo dusanzwe dukora. Twabibabwiye ibyo dusanzwe dukora, batubwira ko tugiye kwitunganya cane cane kuja hamwe. Ico kintu baragihagararako cane gose, imigwi yose ihurikiye muri art nije hamwe, mu bisata bitandukanye baje hamwe, bagire des coopératives, hama bashobore guterera imbere hamwe, kuko umwe wese akiri nyamwigendako ntacovamwo. Hajya gukorera hamwe bizana vyinshi. Rero baduhanuye bati ja hamwe, mukorere hamwe kandi mukundane. Ikintu c'urukundo baragishimikira ko cane gose kugira ngo byose bigende neza. Iyo hatari urukundo nta kigenda. Yego, ntawe utabizi ko. Ahatari urukundo nyine atakigenda, kandi abagiye hamwe bashika kure cyane gose. Mugabo benshi ntavyo baratahura, usanga umwe wese avuga ati: "Nigungireko, nikorane, sinshaka gukorana na naka, ntuhava dusanga dusangiye inyungu, tugabura inyungu." Rero uko wanka ko mugabura inyungu niho guhomba. Ego, hama twashimikiye cyane gose ku kintu cuko bo protéger ajya amanuze ama œuvres yabo cane cane. OBDA iri hajya kubera ico, ariko ntibazi ico kigi gituma cashitseho. Rero nico tugomba guhagurukira cane cane, habe sensibilisation. Yashimikiye ku kintu ca sensibilisation, ubushikiranganji buzokora bumvikanye ngene vyokorwa bari kumwe na Manake, guhera hasi gushika hejuru. Murakoze. Katubashimire cyane. Mu kurangiza, abanywanyi ba Manaki nabo mubabwira iki? Hariho n'abandi batari abanywanyi ba Manaki Burundi, sibyo byabazanye no munsi, mugabo hari akaje mu mushobora kubwira abandi bantu. Hariho usanga ari umuntu ajya mbere abonye iki kiganiro, akaba yifuza yuko nawe aja mu banywanyi ba Manaki Burundi. Bigenda gute? Cyangwa bari abanywanyi nabo mubabwira iki? Abanywanyi ba Manake tubatumirira kuja hamwe nkuko twabishikirijwe n'abaturongoye, abatujejwe. Ubushikiranganji buri hejuru yacu. Manake rero hamwe yogendera ku byo tuba twaganiriye nabo, twoshika ahandi hantu. Ni kuvuga yuko cane cane icyo tosaba abanywanyi ni ukuja hamwe. Gikuru ni ukuja hamwe. Hama ikindi naco ni kumenya ivyo bakora ko ari ibikorwa by'agaciro. Kenshi usanga ibikorwa byacu tubifata minenegwe. Batubwiye ati: "Si bya bindi mwita ngo ni umuntu buto buto, oya, si ubugenegene, ni ibikorwa mvabwenge, ni ibikorwa biteza imbere umuntu iyo abikoze neza, akumva ko ariko abikorana n'umutima uri hamwe, agakorana n'abandi, kandi akamenya iyo yitura kugira ngo akingire ivyo bintu vyo wasanzwe akora." Harya ikintu cyose kidakingiwe ni ingorane. Rero ico kintu bagihagazeko cane rwose, ko arico bariko barahagararira kurusha ibindi vyose, kiza imbere ya vyose. Rero ahasigaye ku banyamyuga mvabwenge ni kwitunganya. Hama ku bijanye n'abatazi Manake naho, bazobiraba ku mbuga ngurukana bumenyi, hama baheze baraba ama contacts, ariko baheze binjiriremo. Ego, mbere ko habaye ma identification, barashobora kuja muri uwo mugwi bakinjira.